Нырыккон рӕстӕджы информацион ӕдасдзинады политикӕйыл ныхас цыд республикӕйы фӕсивӕдон парламенты. Ӕмбырды рӕстӕг фӕнысан кодтой ахсджиагдӕр фарстатӕ. Фембӕлды архайджытӕ Паддзахадон Думӕйы цур ӕхсӕнадон фӕсивӕдон палатӕйы минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон сси фӕлварӕн проект «Урок мира» цы регионты ӕххӕстгонд цӕуы, уыдонӕй иу. Проекты сӕйраг нысан у бакусын ӕдасдзинады фарстатыл информацион тыгъдады. Фембӕлды ма экспертты размӕ рахастой «Журавль мира», зӕгъгӕ, проект. Йӕ сӕйраг нысан та у бахъахъхъӕнын национ-культурон хӕзнатӕ, историйы рӕстдзинад. Ног ахуыр аз та скъолаты уроктӕ райдайдзысты тырыса сисын ӕмӕ гимнӕй. Информационное поле, в котором все мы находимся, особенно молодое поколение, на наш взгляд, недостаточно курируется со стороны в том числе государства. И наша задача обратить особое внимание для того, чтобы не было искажения информации в СМИ, и для того, чтобы наша молодежь отличала истинные ценности от тех, которые к нам приносят извне. Основной уклон, конечно, идет сегодня на тех, кто наиболее активны в работе сегодня, ну и, естественно, завтра. Очень важно не только донести определенные идеи, которые сегодня созрели, но и услышать качественную обратную связь со стороны людей, которые постоянно в этом работают.